Ойбонтон уулааһын. Күөлгэ ойбон алларан сүөһүнү уулатыы билигин даҕаны тарҕаммыт суол. Сүөһүлэр эрэйдээхтэр моонньуларын уһата-уһата уулуу сатыыллар. Итини көрөн өбүгэлэрбит бу оонньууну айбыттар. А4 кумааҕыннан биэс ойбон оҥостобут. Уон сантиметрдаах, аҕыс сантиметрдаах, биэс, үс уонна биир. Аҥаар атахпытыгар турабыт, хаҥас атахпытын уҥа илиибитинэн, уҥа кулгаахпытын хаҥас илиибитинэн тутабыт уонна сири даҕайбаххабыт эрэ уоспутунан оборон ойбону үөһэ таһаарыахтаахпыт. Өскөтүн төҥкөйөн иһэн илиибитин ыһыктан тайана түстэхпитинэ эбэтэр тобукпутунан даҕайдахпытына оонньууттан туоруубут. Оонньууну көрдөрөр Осипова Лиза Дьулурҕан иккис фестиваль муҥутуур кыайыылааҕа. Бэйэтин рекорда минус биэс сантиметр. Күрэхтэһиигэ ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ол кыайдын.